lihat banjir di Tanah Mas. Ada beberapa wilayah yang kita harus kunjungi dan harus lihat. Ini kedalaman 30-40 cm. Sampai panjang ke depan sana, jauh sekali. Ini dalam kan. Ini pertanggal hari ini tanggal 6 Februari 2021. Ini sepanjang 100 meter lebih di depan sana nih. Ini kalau mau lihat jauh. Sampai kita punya celana basah. Betul lewat lah. Beberapa kali nih Tanah Mas. Tidak bisa keluar semua, banjir di mana-mana. Pak Handoko, gimana Pak? Masuk nggak? Oh, udah apa-apa. Oh ya, mari Pak. Mau ngambil gambarnya. Ya mari Pak.